cychwyn, dwi edrych fel hyn, cos yda Sian yn cymryd het fi. Het fi. Dydwch, helo, i'r vlog. Helo. O, bron mi ddisgyn. Bringing back socks with sandals. What? Socks with sandals. Bringing back socks with sandals. What? Socks with sandals. Okay, mae'n atha 45 minutes di bod. A da ni'n mynd yn agos at y waterfall, dan Robin. Dan. Fi cael het Sian yn ôl. Okay, dyma ni yn cyrraedd y waterfall. Ni'n mynd i'r cat bit. Ni'n cael brec. Helo. Brec wan. Dim boeth. Wel, dim rili, da ni jyst yn boeth. Yn agos fyny. Da ni di wneud o. Mae yna pobl ar y cor. Elaine! O, ni'n mynd gofod chi yma. Say hello i vlog. Hi vlog. Da ni'n meddwl bod hi'n di bwrw. Elaine, mae'n edrych bod hi'n di bwrw. Beth ti'n fel hynna? Dwi'n prepared cos dwi'n cot law, mae'n dechrau trench coat, so mae hynna'n poeni fi'n bach. Mae'n iawn, cos dwi'n efo cos glaw, well, basically dwi'n efo waterproof. Be ti'n feddwl o'r glaw, sir? Be ti'n feddwl o'r glaw? O, da meindio. Da ni'n mynd i weld y dŵr, y rhaeadr, di helo. A mae Cadi di reid dŵr. Oed, Cadi di reid waterproof, Sion. Cadi di reid waterproof, Sion. Shannon hefyd di reid cos yma. O'n i'n mynd yna! Come on, Shannon! Am di lyb. Just casually sefyll o dan waterfall. Cinio man, ond gyntaf dwi'n gorfod ffidio ffordd yn ôl. Nid bwyd ni man, ne? So, o, mas weld gas. Ti'n neud o fela? Na. Nagi, ti'n neud o ffordd arall? Ffordd yma? Na. Gawn ni help, please. Hello, oh, got it. Tro bechdan tra ti'n gwitcha? Be, ti'n gwitcha fel? Ti'n bod gynnau ddau? O, ie, iawn. Caws a neonyn coch ydi o. O, diolch. Shannon, help! Shannon, help! Shannon! Hedda ti'n gas yna fi! Iawn, dwi wedi cael on. Wan, da ni wedi dŵr yna fo. Faint o dŵr da ni anen? Wow. Mae'r slant. Pan o'ch ni'n meddwl bod o'r slant? Ia. So, y barod wan. Da ni wedi gorffan rhaid. Di gorffan bwydi, oedden ni yn am awr. Pan mae'n gorfod bod yn rhad, ac yn braf, pa reis gen i ni gychwyn, a dwi'n gwisgo waterproofs fi gyd. Athyn ni mynd i'r checkpoint gyntaf, nathon ni aros yn am 20 munud am brec. Wan, da ni'n cael brec arall, cos mae wedi bod fatha 20 munud arall. Gwynno chydig, ond mae pobl yn siarad wan, so mae'n iawn. Athyn ni pasio'r ail checkpoint. Oedd y boi na. Dwi'n ei cael pi, glaen i'w cael pi. Sy'n sy'n mae Shannon yn teimlo. Gret. Ew! Athyn ni pasio tarw, a nes i cael ei mwythau efo. Do, ac oedd gynnu nosing. Do, gynnu lot o dalpwythion ar y hoes, di. Nath Cadi cerio bod ni bench o dalpwythion. A wan da ni fama. Woo! Ac o Robin really blin a jealous bod fi wedi petio'r tarw. A dwi'n jealous bod o'n gormod o ond o ddim yn licio chdi nanw. Sorry. Peak off. Ok, wel, wan da ni'n mynd i'r checkpoint trydydd. Da ni'n mynd eto, da ni jyst ar y ffordd. Hwre! Ok, newi pasio gwydion ar ci, yn lle. Ac wan da ni newi fydd off lôn a da ni nôl ar ryw lwybr bach. Newi pasio get cydd. So, oedden ni mewn na bob un get o get cydd. Da ni wedi cyrraedd challenge. Ma na thing i dycio dan. No, sy'n allan y ffordd i ni cael gweld. So, da ni wedi cyrraedd thing lle mae pawb yn gwrando dan. A gofyn sydd wedi Robin y glaid yn mwyn dall sydd wedi neud o. Na dwi yn just Robin sydd ddim yn un. Dos di gyntaf then? Dwi eisiau cerig i atho dwylo chdi cropia na wedyn pwysio dy hun fyny am paid a cael roll stuck. Sa'n haws da chi fi... Sa'n haws da chi fi di bag fi, ydych chi? Na, sad. Atho ni'n neud o efo bagiau ar ôl o'n Robin. Just say it. Ie, dwi'n gwisgo fi'n leggings de. Nes i gael eich abod yn iawn. Wait. O, dwi'n cael digon gwtio. Upstairs, athyn ni syrpasio y bit anol, ond athyn ni ffindio...
Ond nathon ni ffidio allan bod na fatha ffordd lot haws, jyst yn mynd drosto. Ond mae'n iawn, da ni fama wan. Da ni bron iawn yn checkpoint ola. Hwre. A dim mynd atho... Roedd y 10 munud. Na, cys fydd y boi Cian a na i helpu ni groesi'r lôn. Athon ni ffeindio allan bod ni'n mynd ffwrdd iawn, ond mae'n oce. Da ni'n mynd ffwrdd iawn wan. Crash arall. Mae Sian yn crash ar. Oh my god, Sian. Mae'n eich o gael poethion no. Da ni wan yn mynd ffwrdd iawn, a da ni bron iawn yn y lôn lle da ni'n croesi efo Cian dyn nhw'n bo. A wedyn fydda ni yna. Athon ni allan yn V55, yn y lle rong, ond dim ots oedd di cadw. Da ni'n ffeindio ffordd. Da ni wedi ffeindio'r ffordd. Da ni yma wan. Hwna di'r troiad i mynd fewn, dwi'n meddwl. Na, gi. Oh. Mae'n atho 7 munud o walk hwn. Wel, mae 7 munud o walk, fforcw. A wedyn, da ni yna. Bosh, da ni wedi cyrraedd, a mae'r tent fyny. Ydym gael pwydyn heno? Ys i gael shower a bwyd. Do. Be nes ti gael glaim? Nes i gael katsu curry rice. Be nes ti gael iawn? Nes i macaroni cheese. Dwi'n mynd i macaroni cheese! Anyways, dyma'r aftermath. Mae Cadi newydd gael shower. Nath o gymryd ages. Oce. Athon ni gysgu, nathon ni ddeffro, nes i colli AirPods i nes i ffidio nhw, a da ni'n mynd wan. Da ni wedi cyrraedd rhyw lle yma wan, de. A da ni'n agor o mynd fforcw. Cadi sy'n allan o ffordd. Fforcw, de. Lawr hwnna. I ffordd na, lawr y twnnel, de. A dwi rili eisiau mynd lawr y twnnel. A maen nhw'n dweud bod ni wedi mynd ffordd rong. Dwi eisiau mynd drwy'r twnnel. Da ni yn diwyn i mynd drwy'r un boring. Ond mae'n oce. Da ni gyrraedd yn 50 minutes, a nath ni gael brec gyntaf ni, a wan da ni nôl ar y track, a da ni'n cael brec arall mewn rhyw kilometr. So fydd o probably fatha mewn rhyw 5 munud, 10 munud brec. Ydy Shannon? Ie. Cys athon ni fforong, ond ath o gymryd bach o hanner awr, ond da ni nôl yn lle da ni fod i wan. Da ni rhyw gau yma wan. Hwn di'r checkpoint arall i fod, ond sa neb yma, sa neb byth yn y checkpoint i mwy, pam... Dwi'n gwybod. Mae Shannon wedi dechrau bit yn y tewa allan o'r jar jyst efo llwy. O ie, peanuts butter. Anyways, da ni wedi gymryd brec hir rwan, so hanner awr, a dwi'n mynd i gael snack. Nathon ni finally cyrraedd y checkpoint iawn. Nathon ni aros am hanner awr, cos oedden ni angen rhyw brec ar ymde. Gan bod ni wedi cael... Nes i fita hanner cynio fori fi. Shannon yn gwybod be mae'n mynd i neud fori. Yndw. Anyways, pobl mwyn gwell, am ond 10 munud da ni'n cael brec o 10 munud. A wedyn, da ni'n gorffen yr stretch o cae yma. A da ni'n cael cinio ni. A interims ni. Woohoo! Beth ti'n fawr amdan interims, Shannon? Dwi'n mynd i cerio. Dwi'n cerio. Da ni wedi cyrraedd y lle da ni'n cael brec cyn cinio wan. 10 munud, yn dero bein. Yep. A da ni'n eistedd fan yr nant yma. Ia, Cadi gorfod fan'na. Sbiwch ar y view, wow. Da ni newydd fynd drwy'r lle mwy o sludgy ag afiach. A nath Robin gael socsan ofnadwy. Ond ma sgidio pobl allan waterproof. Dwi'n o'n ddim chwaith. So, non o Robin yn syffro. Ma nath a 5 munud tan da ni'n cyrraedd lle da ni wedi cael cinio. Ie. I fod ond mae'n lot o uphill i fod yn o'r os. Newydd fynd dros y... Ydy enw giat sy'n mynd dros fens eto? Dwi'n enw... Ganfa, dio. Da ni'n gweld y checkpoint. Boi! Dwi'n ei cinio fi wan, tomato Russell Race yn Cool Benz. Helo, oce, so. Da ni newydd orffan y cinio. O, dim newydd orffan y cinio. Da ni wedi cael yn cerdded am chydig, ond nath ni gorfod cymryd brec. Cos oedd pawb yn MP. So nath yna cymryd hir. A nath ni cyfrif nath a brec. Ond paris yma'r grŵp arall dal fyny. A da ni eisiau dal fyny, cos da ni eisiau cerdded fyny. Da ni'n cael, actually. Ag, nath yna'r goll dwywaith. Nath yna literally rownd zipod a gorfod mynd nôl. It's just yn awkward. Do, Shannon. A mae'n rhedeg allan o'r dŵr. Anyways. Fa ma wan. A mae'n kind of downhill o fa ma, yndi.
Ond ar rywun di neud ni mynd rownd yr ar, yn lle drwy'r ar. Even though mae'r path yn mynd drwy'r ar nhw, sy'n kind of annoying. Really? Iawn, da ni wedi mynd ar yn bach da, da ni'n cael brec ers i ni gyrraedd y checkpoint dwytha. Dwi'n meddwl os nes i logio'r checkpoint dwytha, ond oedd o yn Deinorwig. Oedd checkpoint dwytha yn Deinorwig, dwi'n meddwl hefyd nes i wneud fideo. Ond ia, da ni'n fyny fa yma wan. It's interesting. Da ni bron iawn allan berries, a yna da ni'n cael interims ni, so. Da ni'n encounter rhywbeth odd. So mae yna lot o gongs yna, ia? Na, gen nhw. Ond ydyn... Ond ydyn... Mae fama'n llawn yn nhw. Mae'n anod. Mae'n brych ar y coe. Oh my god. Oh. Be di hwnna? Go, dwi'n ofyn! Be te fydd Elan Mair yn cachu hyn? O, mae'n bunch o ryw Barbies fan ar yr goedan yma. O, cath heb croen dra. Skeleton cath, ia. Beware of the nose. So, nathon ni gyrraedd y train station, nathon ni gael interims ni. Ymdo, Shannon? Do. No complaints yma, do, Shannon? Ie? O, anyways. Ond, a da ni'n cer ymlaen o'r bont. Mae'r grŵp arall yn rili drwg, mae'n cael mynd ar goll, a mae Gwydion yn gorau helpu nhw. Anyways, mond fatha ryw awr tan yr campsite gyda ni'r ôl, de? Woo! Da ni fatha hanner ffordd o'r train station i'r, beth ti'n gael efo, campsite. Mae'n traed fi lladd! Helo. Mae Cadir yna. Ia. Da ni jyst i bod yn cerdded yr holl amser. Mae yna lot o gerdded i wneud. Ia. Da ni newydd gyrraedd y campsite. Mae Cadir fi. Soffa? Ond oedd o soffas? Mae'n brifo yn gymaint, mae'n brifo gymaint. Oce, da ni wedi setio'r tents fyr e balli, traed ni ddim yn brifo gymaint bwyd because di sgitio fi ni mwn. Ond nathon ni gael swper ni de, just gael ryw chili thing, vegetarian obviously, ac oedd o'n really nice. Ond gyna, nathon ni olchi llesu, llenwi dŵr, be arall nathon ni? Dwi'n yn cofio be nathon ni. Cachu. Ie. Hwnna. Na, no, nes i wisgo... O, ar i rubbish y bins, so dim ond really productive hynny yw. Nathon ni watch it just go it, a nathon ni sydd i gysgu. Mae pawb yn pyffu. Pawb yffu, pawb arall y cysgu. Mae chwarter i 6, nathon ni ddeffa chwarter awr yn ôl. A da ni gorau ni dyr excruciating walk i'r bathroom. Na serious, mae mor hir yn dicadi. Mor hir. I know, a da ni gyd yn hod yn cerdded fatha John Drac. Anyways, gorau dweud fatha bag o fatha stuff i gael hyn yn barod dillad. Rwy'n stuff fel la. O, da ni'n mynd i neu hynna yn ein bathroom swan. Da ni wedi cael hyn yn barod. Da ni'n cael brecwast i wan, fel da chi'n gweld, dwi wedi labelu'r neu barod. Peanuts butter. Dwi edrych yn rili da heddi, ond diw'n pwynt, dwi wedi cael digon. Iawn, cychwyn diwrnod 3. Helo. Da ni'n gorffan Na, o dim y wain fiw yna. fawr. Da ni'n gorffan o wain fawr, de. Reit cyn grading steeples fi. So fydden ni gyd yn drifio pasio fo. Cool, ia. Helo. Tra fi teimlo'n bach yn well, dal brifo. Teimlo'n bach yn well. Let's go! Da ni'n gyd yn gwisgo waterproofs, cos mae'n diwrnod afiach. Fi actually di colli llun ni ar y map, de. Ond da ni'n gwybod y ffordd i wain fawr, a mae'n mod yn mynd i gymryd, awr. Ie. A da ni fod yna mewn 3 awr. So... Dwi'n eisiau bod yn McDonald's pryd yna breakfast egg, so breakfast egg. Anyways, mae yna mwy o gwartheg. Iawn, da ni dal yn wain fawr. Nathon ni ffeidio'r ceffylau pol o mint, cos mae'n logio pol o mint. Da ni'n mynd wain fawr. Da ni ar y ffordd i wain fawr. Say hello. Wel, Hello. cadw yma. Non di blino. Di gorffan diwedd. Blaen, yey. Dwi di gorffan. Yey. Hwna'n y thing ola, probably. Dwi'n siŵr bod sa'n neud i pasio ni fideo.
Ni di pasio. Da ni di pasio. Da ni wedi pasio. Nath o ddim wedi pasio. Oedden ni gorfod deud stuff amdano'n gilydd. Oedd o'n awkward. Nes, fydd mam ddim yn cyrraedd am hir. Iawn, dweud ta. Ta. Ta.